Pracuję w Erbudzie od 1993 roku. Kolega, który już pracował w Erbudzie, mówi do mnie, a znaliśmy się, bo razem w bloku żeśmy mieszkali. Taka mała spółka, w której ja się zatrudniłem, poszukuje księgowej. I chodź na rozmowę. Malutki domek, wchodzi się gdzieś, jakieś pomieszczenie, garaż, nie, 3 biurka i właściciel. Gdzieś koło, mówię sobie, myślę, 60, no gdzie, co to za spółka? No i po pół godzinie, może dłużej rozmowy, zostałam przyjęta. Jaki ten boss jest the best? Jaka to osoba? Ojej, już mnie nie męczy, panie. Ta decyzja dorastała już w tamtym roku. Zakiełkowała, że już starczy dosyć. W lutym podjęłam i poinformowałam zarząd. Jak się dowiedziałam, że pani Mariola idzie na emeryturę, to dla mnie to był szok. Ona w ogóle nie wygląda na to, że jest osobą, która powinna już iść na emeryturę, że jest zmęczona, tak? Ona jest cały czas na bardzo wysokim poziomie, utrzymuje tak jak markowy zawodnik od początku do końca kariery. Ja mogę panu anegdotycznie powiedzieć, jak kiedyś jedna osoba stwierdziła, że Mariola Zielińska jest jedyną księgową, która mówi ludzkim głosem. Najważniejsze jest to, że potrafiła stworzyć zespół, który współpracował z kierownikami budów, z dyrektorami oddziałów, z prezesami firm. Przede wszystkim pani prezes słucha ludzi. To jest jej chyba najważniejsza cecha charakteru. Bardzo się zmieniła, pani prezes? Pewnie jak my wszyscy. Ona się nie zmieniła moim zdaniem w ogóle. Ona cały czas taka sama jest. W ogóle się nie zmieniła. Jest w dalszym ciągu bardzo młoda i ambitna i taka chętna do pracy. Zawsze uśmiechnięta, bezproblemowa. No tak, no co, zmieniłam się. No ale co? Zawsze pani paliła? Papierosy, tak. No to nie zmieniła się pani. Najwięcej rzeczy z panią Mariolą można załatwić w kuchni, kiedy właśnie jest na papierosie. No dużo pali, ale ma zdrowie. No to wygląda. A nie za dużo pali? Na ten temat się nie wypowiem. To prawda, że nie ma ludzi niezastąpionych? Tak, nie ma ludzi niezastąpionych, aczkolwiek wiele osób jest bardzo trudno zastąpić. Na przykład prezes Zielińską? Tak. Bardzo trudno jest zastąpić panią prezes Zielińską ze względu na jej cechy charakteru. Jest ostoją spokoju, osobą, która raczej wszystko spina niż dzieli. Że nie ma sytuacji bez wyjścia. To jest taka jej koronna chyba, takie motto życiowe, że rzeczywiście no, nie ma sytuacji bez wyjścia zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Merytoryczna, jest zdystansowana, reaguje w sposób bardzo spokojny i jest bardzo pracowita. Ja pamiętam bardzo taki okres ciężki dla pani Marioli, gdzie kończyła studia, budowała dom i wtedy bardzo ciężko zachorował jej mąż na serce. I ona to wszystko pogodziła, spięła i wyszła z tego wszystkiego obronną ręką i z dużym sukcesem. Pani Mariola w tych latach 90. urodziła, wychowywała 3 dzieci, skończyła studia. Pomagała nam w rozwoju firmy, jeśli chodzi o księgowość, w następujących krajach: Szwecja, Norwegia, Irlandia, Anglia, Francja, Belgia, Holandia, Luksemburg i Niemcy. I Polska. Zawsze to podziwiałem, że te moje pomysły rozwojowe, ona brała to na bieżąco i dawała mi mega komfort działalności. Pani Mariola szanuje ludzi, pracowników. No, zawsze było mówione, że Erbud jest to rodzinna firma. I pani Mariola traktowała nas
jak swoje dzieci, można powiedzieć. No, taką matką była. No. No mnie jest w każdym razie z tymi ludźmi dobrze i dlatego tak długo tu jestem. Im jest dobrze. To jest klub taki już menadżerski, zebrany w całym gronie i proszę, na jednym zdjęciu. Teraz takich zdjęć to ile by trzeba wykonać, żeby wszystkich zebrać, prawda? To jest pod Zieloną Górą, czyli w Dżonkowie. No pamiętam oczywiście, organizowałem te spotkania. Dzisiaj rozmawiał pan z Piotrkiem Augustyniakiem. To jest nasz Piotruś. Proszę, tu jest prezes Dariusz. Tu jest pani Lucyna Grzeszczak, prezes fundacji. Senior. Tu jest nasza Ania, teraz pracuje w finansach. Maryś Harzyński, kierownik budowy. O, Zygmunt Miller na emeryturze. A gdzie pani? A tu. Tu jestem ja, tu jest mój mąż, razem pracujemy w firmie. Najbliżej seniora. O, zawsze, trzeba się dobrze ustawić. Przyjdzie ten ostatni dzień, który będzie ostatnim dniem pracy prezes Zielińskiej. Co pani jej wówczas powie? Podziękuję jej. Bo myślę, że również nie byłoby mnie w tym miejscu, w którym jestem, gdyby nie Mariola. Żeby jeszcze chwilę z nami została. Zostanie? Mam taką nadzieję. Jest świetnym nauczycielem, a młodzi ludzie, którzy są w tej chwili zatrudnieni w księgowości, w kadrach, potrzebują takich nauczycieli, potrzebują takich mentorów i ciężko szukać takich ludzi na zewnątrz, skoro mamy takie osoby wewnątrz. Dała mi mega komfort tworzenia firmy, co jest taki fundament, który przez wiele lat dawała i taką ostoję, i taką stabilność, bo człowiek może inwestować, rozglądać się za nowymi rzeczami, jeżeli fundament funkcjonuje, tak? Ludzie będą za nią tęsknili? Ja bardzo. Ja będę tęskniła, bo nawet jak pójdę tam, no przepraszam. Zdecydowana większość docenia Mariolkę, a zatęsknią, jak nie teraz, to na pewno za jakiś czas. Myśli pan, że ludzie będą za nią tęsknili? Oczywiście, to jest zrozumiałe, bo to jest tak wieloletnia pracownica i na pewno będą o niej pamiętać. Nie ma jednego i takiego samego drugiego człowieka. To dlatego to tak, że to samo, co ja robiłam czy coś, to tak nie powinien mnie zastąpić taka sama osoba z takimi samymi cechami czy coś. Ona powinna być sobą. No ale jednocześnie trudno będzie panią zastąpić. No,